Bonjour les chers amis, comment allez-vous? J'espère que vous allez super bien. سلام دوستان، حال و احوالتون چطوره؟ امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید. بی معطلی بریم سراغ ویدئویی که راجبه فوتور سامپل آینده ساده است در فرانسه. فقط یه نکته، مثل همیشه قبل از اینکه ویدئو رو شروع کنم در جهت حمایت از کانال خودتون و تولید ویدیوهای بیشتر، بهتر و کاملتر کانال رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت یادتون نره و لینک کانال رو در کانال‌های خانوادگیتون به اشتراک بذارید و این کانال رو به دوستانتون هم معرفی کنید. خب، لو فوتور آینده ساده. ببینید برای بیشتر افعال در فرانسه رادیکال فوتور انفینیتیف یا مصدره. یعنی ما به مصدر فعل ترمینزون ها یا نشان های پایانی که بهتون میگم رو اضافه میکنید. خب میدونید که ما در فرانسه 3 نوع فعل داریم، یعنی 3 نوع مصدر فعل. فعل های گروه اول که به او ختم میشن، فعل های گروه دوم که به ای ختم میشن و فعل های گروه سوم که به او ای و ای ختم میشن. خب شما انفینیتیف یا مصدر رو میگیرین و این ترمینزون ها رو بهش اضافه میکنید. برای جو ای، برای تو اس، برای ایل و ال ا، برای نو او ان اس، برای وو او زد و برای ایل و ال او ان ت. حالا یه مثال میزنم براتون. خب دوستان، فعل پغله به عنوان یکی از فعل‌های گروه اول رو براتون آوردم. خب پغله مصدر دیگه، درسته؟ چون به او ختم میشه. حالا در واقع رادیکال فوتور مصدره، یعنی شما این مصدر فعل رو باید برای 6 تا صیغه بنویسید. گفتیم در اول شخص مفرد ترمینزون یا نشانه پایانی ای اضافه میکنیم. تلفظ میکنیم je parlerai، je parlerai، je parlerai. من صحبت خواهم کرد، من حرف خواهم زد. tu parleras، tu parleras، tu parleras. تو صحبت خواهی کرد، تو حرف خواهی زد. il parlera، il parlera. Elle parlera، elle parlera. Nous parlerons، nous parlerons. Vous parlerez، vous parlerez. Ils parleront، elles parleront. Ils parleront، elles parleront. اینم یه نمونه از افعال گروه دوم. شوازیر انتخاب کردن، به ای ختم شده، گروه دومه و اینم مانند فعل گروه اول با قاعده است، یعنی شما ترمینزون های فوتور رو به رادیکال انفینیتیف اضافه میکنید. پس رادیکال یا ریشه فعل در زمان آینده ساده چیه؟ انفینیتیف یا مصدره. je choisirai، je choisirai. Tu choisiras، tu choisiras. Il elle choisira، il elle choisira. Nous choisirons، nous choisirons. Vous choisirez، vous choisirez. Il elle choisiront، il elle choisiront. choisir انتخاب کردن. خب عزیزان، فعل‌های گروه 3 معمولاً فعل‌هایی که به او ختم میشن، مثل همین کندویر. ما یه دونه استثناء داریم. شما رادیکال در واقع آینده‌تون رو او آخر مصدر رو باید حذف کنید. پس این در مورد افعال گروه 3 که به او ختم میشن. تمامی افعال بجز فعل فر شما او مصدر رو حذف میکنید، همونطور که در کندویر دارین میبینید کندویر رادیکال فوتور او حذف شده. je conduirai، کندویر یعنی رانندگی کردن، هدایت کردن،
Je conduirai. Tu conduiras. Tu conduiras. Il conduira. Il conduira. Elle conduira. Nous conduirons. Nous conduirons. Vous conduirez. Vous conduirez. Ils conduiront. Ils conduiront. elles conduiront. پس فعل هایی که به اغ او ختم میشن به جز فعل فر که استثنائه و تو اسلاید بعدی توضیح میدم، شما برای رادیکال فتوق او رو از مصدر حذف میکنید. خب دوستان، اینم فعل پرکاربرد فعل، انجام دادن، درست کردن، ساختن و افعالی که در زبان محاوره‌ای بسیار از فعل استفاده میشه. مثلا فعل لی، تخت مرتب کردن، فعل لسیو، لباس شستن، فعل وسل، ظرف شستن و خیلی از افعالی که در مکالمات و محاورات روزمره استفاده میشه. خب پس این آیندهشه. گفتیم فعل هایی که به اغ او ختم میشن به جز فعل فعل. فعل استثناء آینده. Je ferai, je ferai, tu feras, tu feras, il, elle fera, il, elle fera, nous ferons, nous ferons, vous ferez, vous ferez, il, elle feront, il, elle feront. اینم یک آینده بی‌قاعده‌ای بوده از فعل فعل. خب در مورد دو ترمینزون دیگه از فعل گروه سه یعنی ER و OER ما استثناء زیاد داریم. خب مثلا کوغیر، دویدن. ببینید شما اصلا رادیکال رو اولا نه از مصدر میسازین، بعد تازه رادیکال تغییر میکنه. شما دو تا اغ دارین. Je courrai، من خواهم دوید و به همین ترتیب شما ادامه میدید. Je courrai, tu courras, il, elle courra, nous courons, vous courez, il, elle couront. فقط یه نکته حواستون باشه که در صرف فعل آینده کوغیر دو تا اغ داریم. savoir او ای اغ دیگه. خب savoir هم به معنی دانستن، چون او ای اغ گروه سومه. اما شما آیندهشو ببینید اصلا از انفینیتیو ساخته نمیشه. je saurai، من خواهم دانست. به همین ترتیب ادامه میدید. je saurai, tu sauras, il, elle saura, nous saurons, vous saurez, il, elle sauront. vouloir، خواستن. استثناء گفتیم توی گروه سه استثناء زیاد داریم. je voudrais و به همین ترتیب ادامه میدیم. tu voudras, il, elle voudra, nous voudrons, vous voudrez, il, elle voudront. و pouvoir، توانستن. je pourrais، tu pourras, il, elle pourra, nous pourrons, vous pourrez, il, elle pourront. خب دوستان، بی معطلی بریم سراغ جملاتی که در زمان آینده ساده یا فوتور سامپل ساخته میشن. La phrase numéro 1. Je finirai mes études l'année prochaine. Je finirai mes études l'année prochaine. Je finirai mes études l'année prochaine. L'année prochaine، سال آینده، تحصیلاتم رو به اتمام میرسونم، تمام خواهم کرد. فوتور فعل فینیره. فینیر به اتمام رساندن، تمام کردن، به پایان بردن. Numéro 2. Nous visiterons Paris pendant nos vacances. Nous visiterons Paris pendant nos vacances. Nous visiterons Paris pendant nos vacances. Pendant c'est-à-dire در طول تعطیلاتمون ما پاریس رو خواهیم دید. ویزیته یعنی دیدن، ملاقات کردن. Numéro 3. Tu iras à la plage cet été. Tu iras à la plage cet été. Tu iras à la plage cet été. ira فوتور چه فعلیه؟ کاملا درسته، فعل اله. تو امسال تابستون میری پلاژ یا ساحل دریا. ira فوتور دو ورب aller. Tu iras à la plage cet été. Numéro 4. Ils apprendront à jouer de la guitare. Ils apprendront à jouer de la guitare.
Ils apprendront à jouer de la guitare. خب دو نکته. apprendre à یاد گرفتن à faire quelque chose. شما اگر بخواین یک فعلی رو از فعل apprendre استفاده کنید حرف اضافی ا داره. apprendre à faire quelque chose. par exemple دارم رانندگی یاد میگیرم. j'apprends à conduire. دارم در واقع خیاطی یاد میگیرم. j'apprends à faire la couture. دارم پیانو یاد میگیرم. j'apprends à jouer du piano. خب پس یک نکته apprendre à faire quelque chose و نکته بعدی jouer de la guitare. گیتار نواختن jouer du piano. پیانو نواختن jouer du saxophone. ساکسیفون نواختن. به همین ترتیب شما آلات موسیقی رو با jouer دو استفاده میکنید. خب اونها دارن در واقع چی یاد خواهند گرفت؟ نواختن گیتار رو. Ils apprendront à jouer de la guitare. 5. Elle achètera une nouvelle voiture. Elle achètera une nouvelle voiture. اونا یک ماشین جدید خواهند خرید. خب نکته اشته همینه دیگه. اشته یا اشته یعنی خرید کردن. ما در فوتور ترمینزون ها رو از مصدر می سازیم به جز یه سری استثناءات که اشته جزوشونه دیگه. شما از در واقع از ترمینزون های آینده رو به مصدر اضافه نمی کنید. Elle achètera. J'achèterai. Tu achèteras. Il, elle achètera. 6. Vous étudierez pour l'examen de français. Vous étudierez pour l'examen de français. Vous étudierez pour l'examen de français. شما برای امتحان فرانسه درس خواهید خواند. همه این فعل‌های فوتور سامپل هستند یا آینده ساده. اتودیه یعنی مطالعه کردن. Vous étudierez pour l'examen de français. L'examen de français یعنی امتحان فرانسه. Numéro 7. Le concert commencera à 20 heures. Le concert commencera à 20 heures. Le concert commencera à 20 heures. کنسرت ساعت 20 شروع خواهد شد. commencer شروع شدن به معنی شروع کردن هم هست. Numéro 8. Nous prendrons le train pour aller à la montagne. Nous prendrons le train pour aller à la montagne. Nous prendrons le train pour aller à la montagne. برای رفتن به کوهستان ما از سوار ترن میشیم، سوار قطار میشیم. prendre le train میدونید که prendre سوار شدن هست به وسایل نقلیه. Nous prendrons le train pour aller à la montagne. Montagne. Numéro 9. Je parlerai à mon patron demain. Je parlerai à mon patron demain. Je parlerai à mon patron demain. پاترون یعنی رئیسم، اربابم. با اربابم فردا حرف خواهم زد. دو نکته parler à حرف اضافه parler و نکته دیگه اینجا parlerai. Je parlerai à mon patron demain. Numéro 10. Ils déménageront dans une nouvelle maison. Ils déménageront dans une nouvelle maison. Déménager یعنی اسباب کشی کردن. اونا به خانه جدیدشون اسباب کشی خواهند کرد. Ils déménageront dans une nouvelle maison. Numéro 11. Je voyagerai en Europe l'année prochaine.
Je voyagerai en Europe l'année prochaine. Je voyagerai en Europe l'année prochaine. سال آینده به اروپا سفر خواهم کرد. voyager سفر کردن. Numéro 12. Nous aurons une réunion importante demain. Nous aurons une réunion importante demain. فردا یک جلسه مهم کاری داریم. یک جلسه مهم داریم. Nous aurons futur avoir. Nous aurons une réunion importante demain. فردا یک جلسه مهم داریم. Numéro 13. Tu finiras ton projet avant la fin de la semaine. Tu finiras ton projet avant la fin de la semaine. قبل از پایان هفته تو کار پروژت رو تمام خواهی کرد. finir. Tu finiras ton projet. Numéro 14. Ils partiront en voyage autour du monde. Ils partiront en voyage autour du monde. در واقع دور دنیا اونا خواهند رفت که سفر کنن. partir رفتن. partir en voyage یعنی سفر کردن. اونها دور دنیا رو سفر خواهند رفت. Numéro 15. Elle viendra médecin après ses études. Excusez-moi, elle deviendra médecin après ses études. Elle deviendra یعنی devenir شدن. devenir médecin یعنی پزشک شدن. اون بعد از تحصیلاتش پزشک خواهد شد. Elle deviendra médecin après ses études. Numéro 16. Vous achèterez une nouvelle maison. Vous achèterez une nouvelle maison. Vous achèterez une nouvelle maison. شما یه خونه جدید خواهید خرید. به زودی می خرید. Numéro 17. Le spectacle commencera à 19h. Le spectacle commencera à 19h. Le spectacle commencera à 19h. برنامه نمایشی spectacle, c'est-à-dire le cinéma, le théâtre, la danse, l'opéra, la musique, c'est-à-dire le spectacle. برنامه ساعت 7 شروع خواهد شد. Numéro 18. Nous prendrons des vacances cet été. Nous prendrons des vacances cet été. امسال تابستون میخوایم بریم تعطیلات. prendre des vacances یعنی به تعطیلات رفتن. امسال تابستون دیگه قصد داریم بریم تعطیلات. Numéro 19. Je parlerai à mes parents ce soir. Je parlerai à mes parents ce soir. Je parlerai à mes parents ce soir. Parler à quelqu'un یعنی حرف زدن با کسی، صحبت کردن با کسی. من با پدر و مادرم امشب صحبت خواهم کرد. Numéro 20. Ils réussiront leur examen. Ils réussiront leur examen. تو امتحانشون موفق خواهند شد. réussir موفق شدن. Numéro 21. Je vais acheter des légumes au marché. Je vais acheter des légumes au marché. من میخوام برم از بازار میوه و تره بار بخرم. acheter légumes یعنی سبزیجات یا میوه و تره بار. Je vais acheter des légumes au marché. از میدون تره بار، از بازار میخوام برم میوه و سبزیجات بخرم. Numéro 22. Ils vont se marier l'année prochaine. Ils vont se marier l'année prochaine. Ils vont se marier l'année prochaine. سال آینده ازدواج خواهند کرد. Se marier ازدواج کردن. البته بچه ها این جمله به صورت فوتو پروشه. یعنی شما فعل اله رو دارین و بعدش مصدر. گفتیم که فوتو پروش یعنی آینده نزدیک. اونها سال آینده ازدواج خواهند کرد.
خب اگر ما قرار بود از فوتور سامپل استفاده کنیم چی باید میگفتیم؟ Ils se marieront. Se marier. Ils se marieront l'année prochaine. Ils se marieront l'année prochaine. Ils se marieront l'année prochaine. سال آینده ازدواج خواهند کرد. Numéro 23. Je vivrai à l'étranger après mes études. Je vivrai à l'étranger après mes études. Je vivrai à l'étranger après mes études. بعد از اینکه درسم تموم بشه میخوام برم خارج از کشور زندگی کنم. Vivre زندگی کردن. Numéro 24. Nous assisterons à un concert ce soir. Nous assisterons à un concert ce soir. Nous assisterons à un concert ce soir. Assister یعنی دستیار بودن، شرکت کردن. ما توی کنسرت امشب احتمالاً یکی از عوامل اجرایی و یا در واقع عوامل اجرایی این کنسرت خواهیم بود. شرکت خواهیم کرد توی این کنسرت امشب. Numéro 25. Tu voyageras dans différents pays. Tu voyageras dans différents pays. Tu voyageras dans différents pays. تو به کشورهای مختلفی سفر خواهی کرد. Numéro 26. Ils auront une fête pour célébrer leur anniversaire. Ils auront une fête pour célébrer leur anniversaire. Ils auront une fête pour célébrer leur anniversaire. برای جشن تولدشون یک در واقع مراسم مهمانی و جشن خواهند گرفت. avoir une fête یعنی جشن گرفتن و اینجا به صورت فوتور سامپل میبینید شما فعل avoir رو. Ils auront une fête pour célébrer یعنی در واقع برگزار کردن و جشن گرفتن. در واقع سینونیم هست با avoir une fête. Numéro 27. Elle deviendra une célèbre écrivain. Écrivaine, excusez-moi. Écrivain یعنی personne masculin کی écrivain یعنی یک نویسنده مذکر و écrivaine یک نویسنده. c'est une femme qui écrit. یک خانومی که می نویسه écrivaine. خب اون خانوم یک نویسنده مشهور خواهد شد. فعل devenir هست یعنی شدن. une célèbre écrivaine یک نویسنده مشهور خواهد شد. elle deviendra une célèbre écrivaine. elle deviendra une célèbre écrivaine. elle deviendra une célèbre écrivaine. Numéro 28. Vous achèterez un nouveau téléphone. Vous achèterez un nouveau téléphone. Vous achèterez un nouveau téléphone. Nouveau و nouvelle صفتی هست که با 3 دیکته و 2 تلفظ وجود داره. نوو برای اسامی مذکر، نوول با یه دونه ال برای اسامی مذکری که با اش یا برف صدادار شروع میشه و نوولی که با 2 ال برای اسامی مؤنث. و این صفت قبل از اسم قرار میگیره، یعنی از اون صفت‌هایی که قبل از اسمه. میدونید که تمام صفات در فرانسه مانند فارسی بعد از اسم قرار میگیرن، اما این جزو اون 22 صفتیه که قبل از اسم قرار میگیره. به این ترتیب ما داریم un nouveau téléphone، یعنی یه تلفن جدید شما چیکار خواهید کرد؟ خواهید خرید. acheter خریدن. vous achèterez un nouveau téléphone. Numéro 29. Le match commencera à 15 heures. Le match c'est-à-dire مسابقه. حالا هر مسابقه‌ای میتونه باشه. Le match
commencera شروع خواهد شد à 15 heures. Le match commencera à 15 heures. Numéro 30. Nous prendrons des vacances à la plage. Nous prendrons des vacances à la plage. Nous prendrons des vacances à la plage. ما تعطیلاتمون رو در کنار دریا خواهیم گذراند. Numéro 49. Je parlerai à mon professeur demain. Je parlerai à mon professeur demain. Je parlerai à mon professeur demain. من با معلمم فردا صحبت خواهم کرد، حرف خواهم زد. Numéro 50. Ils construiront leur propre maison. Ils construiront leur propre maison. Ils construiront leur propre maison. خونه‌شون رو خودشون خواهند ساخت. خودشون از کجا اومد؟ از پروپر اومد. پروپر خونه‌شون رو خودشون خواهند ساخت. construire une maison ساختن یک خانه. construire une maquette ساختن یک ماکت. و به همین ترتیب construire یعنی ساختن. و میدونید که متضاد این فعل میشه دمولیر. دمولیر یعنی خراب کردن. construire ساختن، دمولیر خراب کردن. دمولیر فعل گروه 2 هست و construire فعل گروه 3. Numéro 51. Demain je partirai en voyage. Demain je partirai en voyage. Demain je partirai en voyage. فردا من میرم سفر. partir en voyage به سفر رفتن. Je partirai en voyage. Numéro 52. 52. Après le travail, nous irons au restaurant. Après le travail, nous irons au restaurant. Après le travail, nous irons au restaurant. بعد از کار میریم رستوران. 53. Tu réussiras ton examen. Tu réussiras ton examen. Tu réussiras ton examen. Futur réussir. تو امتحانت موفق خواهی شد. réussir ton examen یعنی موفق شدن در امتحانت. Numéro 54. Elle achètera une nouvelle voiture. Elle achètera une nouvelle voiture. Elle achètera une nouvelle voiture. اون یک ماشین جدید خواهد خرید. Numéro 55. Il préparera un gâteau pour l'anniversaire. Il préparera un gâteau pour l'anniversaire. Il préparera un gâteau pour l'anniversaire. یه دونه کیک برای تولدش درست خواهد کرد. گاتو کیک شیرینی. 56. Ils voyageront en Europe l'été prochain. Ils voyageront en Europe l'été prochain. Ils voyageront en Europe l'été prochain. تابستون سال آینده اونها به اروپا خواهند رفت. به اروپا سفر خواهند کرد. 57. Nous visiterons un musée demain. Nous visiterons un musée demain. Nous visiterons un musée demain. فردا ما از یک موزه دیدن خواهیم کرد. Numéro 58. Tu commenceras un nouveau projet la semaine prochaine. Tu commenceras un nouveau projet la semaine prochaine. Tu commenceras un nouveau projet la semaine prochaine. تو پروژه جدیدت رو هفته آینده شروع خواهی کرد. 59. Elle aidera son ami à déménager. Elle aidera son ami à déménager. به دوستش در اسباب کشی کمک خواهد کرد. aider کمک کردن. aider quelqu'un à faire quelque chose. کمک کردن کسی برای انجام کاری. دوستان دقت کنید. aider quelqu'un à faire quelque chose. به این ترتیب شما این جمله رو به این ساختار دارید. Elle aidera son ami à déménager. Numéro 60. Il achètera des billets pour le concert. Il achètera des billets pour le concert. Il achètera des billets pour le concert. برای کنسرت بلیت خواهد خرید.
Numéro 61. Nous terminerons nos devoirs ce soir. Nous terminerons nos devoirs ce soir. Nous terminerons nos devoirs ce soir. امشب تکالیفمون رو تمام خواهیم کرد. 62. Tu prendras des vacances en décembre. Tu prendras des vacances en décembre. Tu prendras des vacances en décembre. تو در ماه دسامبر به تعطیلات خواهی رفت. prendre des vacances تعطیلات رفتن. 63. Elle apprendra à parler espagnol. Elle apprendra à parler espagnol. اون زبان اسپانیایی یاد خواهد گرفت. apprendre à parler یعنی یاد خواهد گرفت که صحبت کنه یا صحبت خواهد کرد زبان اسپانیایی رو. Elle apprendra à parler espagnol. 64. Il deviendra médecin. Il deviendra médecin. Il deviendra médecin. او پزشک خواهد شد. devenir médecin پزشک و devenir شدن. 65. Ils gagneront le match. Ils gagneront le match. Ils gagneront le match. اونا مسابقه رو خواهند برد. گنیه برنده شدن، پیروز شدن، بردن. Ils gagneront le match. خب دوستان اینم حدود 65 تا حدود 60 تا جمله بسیار کاربردی در محاورات و مکالمات روزمره با زمان آینده ساده فوتور سامپل. امیدوارم که این ویدیو هم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. مرسی که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردین. دوستان لایک و کامنت و سابسکرایب کردن شما این کانال رو زنده نگه میداره. اگر تمایل دارین که من ویدیوهای جدیدی برای شما درست کنم و در راه پیشرفت و آموزش فرانسه گام‌های هر چند کوچکی رو برای شما بردارم، در جهت حمایت از کانال لینک کانال رو به دوستانتون معرفی کنید و ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله هم بزنید. به محض اینکه من ویدیوی جدید آپلود کنم در واقع نوتیفیکیشن برای شما فعال میشه، میتونید تشریف بیارید و ویدیوی جدید رو ببینید. ویدیوی جدید رو حتما از دست ندین. Merci beaucoup. Au revoir à la séance prochaine. À la prochaine. Au revoir.